Assalamualaikum, apakah benar ini dengan Ibu Anita? Ya. Saya adalah perawat Rivala yang berjaga hari ini. Dari tujuan saya kemari untuk memperlancar Ibu pernafasannya dan untuk membantu mengeluarkan diare Ibu. Saya di sini membutuhkan waktu sekitar 5 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya. Sebentar Ibu, saya siapkan alatnya. Ibu nanti ambil nafas, buang nafas, nanti diulang selama 3 menit gitu ya. Kalau enggak ya paling sedikit 1 menit. Oke Bu, sebentar. Apakah Ibu mau mengeluarkan darah? Ibu, lagi nggak Bu? Udah. Oke Bu. Mari Bu minum lagi. Gimana Bu? Apakah Ibu merasa enakan? Ya. Nah, kalau sudah saya ambil ya Bu, ambil ya Bu. Baik Bu, apakah Ibu udah agak merasa lega Bu? Iya. Apakah ada yang perlu saya ulangi? Terima kasih ya Ibu. Sekarang tugas saya sudah selesai. Nanti kalau ada apa-apa Ibu silahkan menekan tombol di sebelah kiri ya Bu. Saya ada di ruang perawat. Terima kasih Ibu. Assalamualaikum.